yie buatc Iu-Mienh. Daaih zaangc haic hnangv ging zanc nor, yiem Tin-Hungh caux ba'gi yungz dorn nyei weic cuotv, liouh njiec zingh nyei jauv mbu'ndongx. Ih bung ndaaih henv maaih yungz maengc diuc nyei ndiangx, yietc nyangc ziangh ziepc nyei torngv biouv. Ndiangx nyei norm yaac weic zorc longx maanc guoqv mienh, duqv yiem wuov norm zingh nyei mienh. Maaih zuqc Tin-Hungh ziouc nyei haaix nyungc, duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh caux ba'gi yungz dorn nyei weic oix yiem zingh gu'nyuoz. Ziouv nyei bou oix baaix ninh, ninh mbuo duqv buatc Ziouv, yaac maaih mbuoqc fiev jienv yiem mbiorngz. Yiem naaiv jiex maiv maaih lungh muonz zanc yiem muoz, maaih qiemx zuqc dangh fai baav hnoi. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei njang, ninh mbuo yietc liuz duqv zoux hungh. Yietc liuz gunv taux maanc gouv maanc doic, yietc liuz yiem njang nyei nza'hmien. Naaiv deix waac zien nyei yaac kaux duqv wuonv nyei, Ziouv Tin-Hungh dongh ceix Singx Lingh bun douc waac mienh hiuv maaih lauh oix cuotv nyei. Mangc maah! Yie oix daaih siepv maah! Haaix dauh muangx naaiv buonv sou nyei waac, ninh ziouc duqv Ziouv nyei orn-lorqc, weic duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Tin-Hungh aengx ceix siang-lungh caux siang-ndau, loz-lungh loz-ndau, yietc zungv jiex nzengc mi'aqv. Yo^han duqv buatc wuov norm cing-nzengc nyei zingh, buatc ziangh Ye^lu^saa^lem Zingh yiem tin-dorngh. Tin-Hungh liuc leiz ziangh bun sienx Giduc nyei mienh duqv yiem. Hnangv siang-mbuangz zorngv nzueic weic siang-laangc, Tin-Hungh yiem mbu'ndongx caux mbuo yiem zoux mbuo nyei Ziouv. Ninh oix tengx mbuo sortv mbuo nyei m'zing nyei diemv-diemv wuom-mueic. Loz nyei yietc zungv jiex nzengc benx siang. sienx Ziouv nyei mienh duqv yiem. Hnangv siang-mbuangz zorqv horngh zueih weic siang-laangc, Tin-Hungh yiem mbu'ndongx caux mbuo yiem, zoux mbuo nyei Ziouv. Ninh oix tengx mbuo sortv mbuo nyei m'zing nyei diemv-diemv wuom-mueic. Loz nyei yietc zungv jiex nzengc benx siang nyei. Ziouv Yesu yiem wuov ziepc nzaangc jaax, ninh liouh ziangx weic njoux yie, yie nyei Ziouv bungx nqoi yie. Ninh ganh laengz daaih weic bun yie duqv ziangh. Ziouv nyei en gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv gengh jangx haic. Ziouv zoux ziangh nzoih zuqc naaic, yie zungv njang-laangc kungx Yesu ganh puix duqv cing. Ziouv guangc nzengc yie nyei zuiz, Ziouv liuc leiz ziangh tin-dorngh. Yie ceng Ziouv, ninh zoux ziangh mienh. Ziouv Yesu hingh jiex daic nyei jaax, bun yie biaux ndutv daic nyei jaax. Yie duqv hingh jiex baamh gen. Ziouv aac, meih nyei mbuox puix duqv yie taaih. Meih se hnangv jiex wuov dauh, daaih liuz aengx nangh wuov dauh Ziouv. Ziouv zoux ziangh nzoih zuqc naaic, yie zungv njang-laangc kungx Yesu ganh puix duqv cing. Ziouv guangc nzengc yie nyei zuiz, Ziouv liuc leiz ziangh tin-dorngh. Yie ceng Ziouv, ninh zoux ziangh mienh. Ziouv zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx, ei Zaangc Diex zoux ziangh gong-mienh. Ziouv zoux hungh gunv maanc mienh. Baaux Aa^le^lu^yaa ceng Njoux Ziouv, Yesu puix duqv yie mbuo ceng, yie mbuo taaih puix duqv zipv lingh. Ziouv zoux ziangh nzoih zuqc naaic, yie zungv njang-laangc kungx Yesu ganh puix duqv cing. Ziouv Yesu benx baamh mienh, ninh daaih yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Ziouv zoux ziangh nzoih zuqc naaic, yie zungv njang-laangc kungx Yesu ganh puix duqv cing. Ziouv zuov Ziouv zuiz-mienh, Ziouv hnamv Ziouv korv-lienh mienh. Yesu zoux ziangh nzoih zuqc naaic, Yesu zoux ziangh nzoih zuqc naaic. Lungh ndiev nyungc-nyungc maiv dingc nyei cun-ciouv, maanc sic maiv dingc nyei ziangh hoc. Naaiv ziangh hoc zuotc seix Maaih ziangh hoc guei seix, maaih ziangh hoc zuangx, maaih ziangh hoc baengc zuoqv. Maaih ziangh hoc daaih, maaih ziangh hoc zuqc zorc loh. Maaih ziangh hoc caeqv yaac maaih ceng. Maaih ziangh hoc nyiemv yaac maaih jatv, maaih ziangh hoc nzauh maaih cangx hec. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc qamv, maaih ziangh hoc mbuo maiv haih qamv. Maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc lorz, maaih ziangh hoc mbuo muoc dingh laaih. Maaih ziangh hoc mbuo haih siouc, maaih ziangh hoc mbuo yaac zuqc guangc. Maaih ziangh hoc betv, maaih ziangh hoc zuqc lunx, maaih ziangh hoc sekv maaih gorngv waac. Maaih ziangh hoc zuqc maanc, maaih ziangh hoc yaac zorngv, maaih ziangh hoc mborqv jaax yaac maaih taaih baengc. Laauh lui zoux nyei gong maaih duqv haaix nyungc longx, baamh mienh mouz laanh maaih gong zoux. Ziouv bun nyungc-nyungc maaih cun-ciouv, Tin-Hungh zorqv yietc liuz nyei jauv, hietv jienv baamh mienh nyei hnyouv. Baamh mienh gengh maiv haih mengh baeqc Tin-Hungh zoux nyei yietc liuz yiem. Ih zanc maaih nyei zungv maaih jiex, ih zanc cuotv zungv cuotv jiex, nyungc-nyungc maaih dingc nyei cun-ciouv. Ziouv bun nyungc-nyungc maaih cun-ciouv, Tin-Hungh zorqv yietc liuz nyei jauv, hietv jienv baamh mienh nyei hnyouv. Baamh mienh gengh maiv haih mengh baeqc Tin-Hungh zoux nyei yietc liuz yiem. Ih zanc maaih nyei zungv maaih jiex, ih zanc cuotv zungv cuotv jiex, nyungc-nyungc maaih dingc nyei cun-ciouv. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux oc, jiu-baang mienh nyei mouz deic. Jiu-baang mienh nyei mouz deic jiez gorn mbuo hoqc taux mbuo nyei domh mouz deic se hiuv Tin-Hungh. Mv daan hnangv, domh lingc se hnamv Tin-Hungh, domh paaiv se oc, mingh zoux Ziouv nyei gong. Naaiv jiu-baang mienh nyei mouz deic naaiv dongh naaiv oc. Liuz jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux jiu-baang mienh nyei 10 nyungc beiv oc. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc maaih 10 nyungc beiv taux jiu-baang naaic haaix nyungc, bun mbuo buatc cing gorngv jiu-baang se mienh, bun mbuo buatc gorngv jiu-baang nyei jiu tong, jiu-baang nyei gong, jiu-baang nyei juoqc setv, jiu-baang nyei fiem-fingx, jiu-baang nyei mouz deic. Jiu-baang se mienh dongh Tin-Hungh heuc cuotv daaih, ken cuotv daaih, dorh cuotv daaih, gapv zunv juangc jienv longc nzengc hnyouv ei zien leiz zaangc Ziouv nyei mienh. Jiu-baang hnangv nor, jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh, duqv nyiemc Yesu zoux Ziouv yaac duqv sienx Yesu daic liuz nangh daaih nyei mienh. Jiu-baang naaic benx mienh, mv zeiz dorngx oc. Mbuo mienh waac faan gorngv jiu-baang, Meiv-Guoqv waac gorngv church oc. Janx-Gikc waac naaic ekklesia. Jiu-baang naaic mv zeiz dorngx, mbuo zuqc hiuv duqv naaiv oc. Jiu-baang naaic mv zeiz dorngx dongh mienh gapv zunv buoqc zaangc. Mv baac jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh, dongh ninh mbuo gapv zunv juangc jienv buoqc zaangc. Naaic hnangv nor. So mbuo zuqc bieqc hnyouv taux mv joux waac. Jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh. Yesu oc, ei jienv Ging-Sou oc, mbuo buatc taux ei jienv Ging-Sou naaic, sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx dongh zuotc Yesu nyei nyungc nyei mienh. Mbuo gorngv sienx Yesu naaic hnangv nor, zuotc Yesu nyei nyungc, ziangh caux zoux ei Yesu nyei waac nyei mienh. Yesu mienh joux waac naaic eix leiz naaic hnangv nor oc. Zuotc Yesu nyei nyungc nyei mienh, ziangh caux zoux ei Yesu nyei waac nyei mienh. Joux waac naaic Yesu mienh eix leiz hnangv nor. Hnangv naaic oc, mbuo sienx Yesu fai gorngv mbuo nyei jiu-baang mienh oc, mbuo nyei mengh, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zorng-zengx naaic oix zuqc hnangv haaix nor. Mbuo ih hnoi naaic nyei waac hnangv nor. Mbuo mangc taux ih hnoi hoc-dauh jiu-baang mienh nyei mengh oc. Gorngv taux mengh nor, gorngv taux zingh ginx, gorngv taux zorng-zengx. Se gorngv mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou, mbuo buatc taux siec norm jiu-baang, mbuo hiuv duqv eix leiz gorngv taux jiu-baang nyei mengh naaic hnangv nor. Mv baac ndaangc naaic mbuo doqc i yiemc Ging-Sou oc. Liuz E^fe^so Sou da'4 zaang da'1 yiemc mingh taux da'3 yiemc, buo yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, E^fe^so Sou 4 zaang 1 yiemc gorngv, Yie, Baulo, weic Ziouv Yesu zuqc wuonx jienv loh, yie kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc. Oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic zoux hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh. Oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Naaiv mbuo buatc taux orqc, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo se mangc muonc gorngv jiu-baang nyei mengh, jiu-baang nyei zingh ginx, jiu-baang nyei zorng-zengx naaiv hnangv haaix nor. Zaangc Diex Ziouv, weic meih nyei en meih dorh yie mbuo gapv zunv benx jiu-baang, sienx Yesu nyei mienh. Ging-Sou mengh nyei gorngv jiu-baang se dongh meih ken nzuonx daaih sienx meih nyei mienh. Ziouv nyei jiu-baang, Yesu liepc nyei jiu-baang, oix zuqc zoux kuv zingh ginx, oix zuqc goux jienv Ziouv nyei mengh, Ziouv nyei zorng-zengx, Ziouv nyei waac mengh nyei. Naaiv Ziouv ganh gorngv yiem Matv^tai Sou 5 zaang 16 yiemc, sienx meih nyei mienh oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc ninh mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih tin-dorngh Diex. Naaiv naaiv eix leiz naaic hnangv nor, Zaangc Diex. Ziouv nyei waac mengh nyei mbuox yie mbuo baamh mienh zuiz-mienh maiv dungx zoux haaix nyungc weic douc ganh duqv longx, maiv dungx zoux haaix nyungc weic mengh dauh. Mv baac yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo zuqc zoux kuv sic weic bun mienh taaih Zaangc Diex. Naaiv se jiu-baang nyei mengh, jiu-baang nyei zingh ginx caux zorng-zengx aqv. Hnangv Baulo gorngv mbuox Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 9 yiemc nor, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo zoux kuv sic, yie mbuo mv horpc zuqc namx hnyouv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, meih nyei hnamv bun taux yie mbuo, meih korv-lienh bun taux yie mbuo nyei jiu-baang, bun yie mbuo yiem naaiv haih juangc jienv fu-sux meih, buoqc zaangc meih, ceng meih, yaac hoqc taux meih nyei za'eix, dongh meih mengh mengh nyei gorngv mengh nyei yiem Ging-Sou, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh yie douc meih nyei waac weic bun haiz nyei mienh haih hiuv duqv Ziouv, haih zaangc Ziouv, haih ei Ziouv nyei za'eix, weic bun yie mbuo duqv longx, weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Tov Singx Lingh dorh Ziouv nyei waac daaih zuangx jienv yie mbuo nyei hnyouv. Tov Singx Lingh mbenc haiz Ziouv nyei waac nyei mienh nyei hnyouv, mbenc ninh mbuo nyei hnyouv hnangv mbenc longx nyei ndau, haih zipv longx nyei nyim. Liuz wuov nzunc hnoi bun nyim njiec ninh mbuo ndau mingh, ninh mbuo hnyouv mingh liuz haih ziangh wuov nyungc, bun yie mbuo nyei maengc haih ziangh ei Ziouv, haih yiem caux ziangh ei Ziouv nyei za'eix, haih yangh, haih ziangh, haih zoux puix sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Jiu-baang orqc, se sienx Yesu nyei mienh. Mv zeiz dorngx, mbuo hiuv duqv naaic. Jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh gapv zunv, mv gunv yiem haaix norm dorngx aqv baac, juangc jienv longc nzengc hnyouv ei zien leiz zaangc Ziouv, ei Ging-Sou nyei waac, ei Ging-Sou nyei jiu-baang orqc. Ninh mbuo baaux nyei nzung, ninh mbuo zuqc baaux ei Ging-Sou. Nzung oix zuqc ceng taux Tin-Hungh orqc, gorngv taux Ging-Sou jauv, doqc Ging-Sou, daux gaux yaac zuqc ei Ging-Sou. Mv daan douc porv ei Ging-Sou, mingh douc kuv fienx yaac zuqc ei Ging-Sou gorngv mbuox mienh. Mv zeiz gorngv dongh mienh oix muangx nyei. Liuz cingx funx gorngv Yesu liepc nyei jiu-baang, corc mbuo ei Ging-Sou mangc. Janx nyei waac gorngv biblical church naaic hnangv nor. Yesu liepc nyei jiu-baang orqc, maaih Yesu zoux Ziouv, zoux bieiv yiem jiu-baang. Nyungc zeiv orqc, jiu-baang oix zuqc hnangv Baulo heuc E^fe^so Zingh nyei jiu-baang ninh gorngv oix zuqc yiem puix Tin-Hungh. Oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc mbuo daaih. Naaiv se jiu-baang mienh nyei zingh ginx fai gorngv jiu-baang nyei mengh fai gorngv ninh mbuo zorng-zengx. Mbuo doqc Laauc Yaangh Sou mienh hnangv yie mbuo fiev benx siec diuc nzung orqc, siec norm jiu-baang yiem Laauc Yaangh Sou, ninh mbuo yietc norm jiu-baang maaih yietc nyungc mengh. Sorng mbuo doqc Laauc Yaangh Sou 2 zaang mingh taux 3 zaang mbuo buatc orqc, maaih deix jiu-baang orqc, mbuo jangx duqv nyei fai orqc, ninh mbuo nyei mengh hnangv haaix nor? Ging-Sou gorngv ninh mbuo benx ndortv hnamv nyei jiu-baang. 40 hnyangx jiex daaih E^fe^so Zingh ninh mbuo hnamv jiu-baang nyei, mv baac ih zanc 40 hnyangx jiex liuz orqc, ninh mbuo ndortv hnamv nyei jiu-baang. Norm jiu-baang nyei mengh naaic hnangv nor, ndortv hnamv nyei jiu-baang. Maaih norm baav jiu-baang ninh gorngv benx daic nyei jiu-baang. Ninh mbuo daic mi'aqv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx butv zoih nyei njang-sin cingv liv, ninh mbuo yietc nyungc mv maaih. Norm baav jiu-baang orqc, ninh mbuo benx dongh wuov mv jorm mv namx, un-un jiu-baang, zoux bun Tin-Hungh gamh nziev haic ninh oix liev cuotv mingh. Mbuo buatc lorqc, norm baav jiu-baang mbuo buatc lorqc, ninh gorngv taux diev kouv nyei jiu-baang zuqc hoic ninh mbuo diev kouv. Tin-Hungh a'hneiv norm jiu-baang weic zuqc ninh mbuo diev kouv liuz ninh mbuo mingh bangc kaux Ziouv. Mbuo buatc maaih mv hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang, yaac maaih hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang, maaih jiu-baang sueih zuiz morh linc nyei jiu-baang. M'deix siec norm jiu-baang, siec setv, siec nzangh, siec doic, gitv-gitv lungh ndiev nda'maaih nzangh, nzangh oc. Mv daan hnangv, gitv-gitv lungh ndiev taux ih zanc yaac nda'maaih nyungc jiu-baang nyei mengh. Mbuo hnangv haaix nor oc, haih yiem puix Tin-Hungh? Se gorngv mbuo mv hiuv duqv oc ninh nyei za'eix, maaih mienh mv hiuv oc Tin-Hungh, ninh mv haih ei Tin-Hungh, maaih nyei oc. Maaih mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei, yaac mv oix ei, mv oix yangh puix, yaac maaih nyei. Tin-Hungh oix mbuo hnangv haaix nor haih yangh, oix yiem puix Tin-Hungh? Naaiv jienv nyei oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo mangc taux mengh nyei. Mbuo mv zuqc cai oc, gorngv mbuo gapv zunv daaih Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux, weic zuqc Ging-Sou nyei waac mengh nyei mbuox mbuo, Ging-Sou naaic mengh mengh nyei mbuox mbuo hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux, hnangv nor haih yiem duqv puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, hnangv nor goux jienv Tin-Hungh nyei mengh. Weic mbuo ndaam gorngv mbuo benx Yesu mienh, mbuo ndaam Yesu nyei mengh, Yesu nyei mbuox. Weic naaiv mbuo juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei waac Ging-Sou, hoqc Ging-Sou nyei eix leiz daaih liuz bun mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac ziangh, ei Ging-Sou nyei waac zoux. Naaiv hnangv nor, se gorngv sienx Yesu mienh oc, mbuo mv buatc, mbuo yaac mv zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Mbuo zieqv duqv ninh se dongh haaix dauh oc, mbuo mv haih buatc yaac mv haih zieqv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv nor buoqc zaangc ninh. Weic naaiv mbuo zuqc buatc Tin-Hungh hnangv mbuo horpc zuqc buatc nor, hnangv mbuo buatc mouz laanh yiem naaiv Ging-Sou mienh mbuo buatc Tin-Hungh hnangv nor buatc. I^saa^yaa buatc Tin-Hungh hnangv nor, Yo^han buatc Tin-Hungh hnangv nor. Mbuo buatc ninh mbuo zuqc buatc Tin-Hungh se Tin-Hungh, liuz ninh mbuo se haih zaangc Tin-Hungh. Za'gengh aqc duqv bun mbuo mbuox mienh oc, jienv nyei mbuox mienh taux Tin-Hungh, se gorngv mbuo mv buatc taux Tin-Hungh oc, se horpc zuqc hnangv mbuo buatc nor. Weic naaiv jienv nyei mbuo mangc taux da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux jiu-baang mienh nyei mengh fai zingh ginx fai zorng-zengx. Jiu-baang mienh nyei mengh, zingh ginx fai zorng-zengx se yiem puix Tin-Hungh heuc mbuo yiem nyei. Yiem puix oc, mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv, sienx Yesu mienh nyei zingh ginx fai gorngv zorng-zengx fai gorngv mengh oc, se oix zuqc yiem puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv ninh gorngv hnangv nor, naaiv se ziangh ei Ging-Sou nyei waac fai gorngv weic bun Singx Lingh gunv jienv. Mbuo mouz laanh mienh oc, oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc mbuo yiem wuov zanc. Hnangv naaiv gorngv oc, Tin-Hungh heuc mbuo yiem wuov zanc. Baulo mbuo jangx jienv oc, ninh gorngv deix waac naaiv hnangv nor oc. Baulo deix ninh gorngv deix waac ziangh hoc, Baulo ninh ganh weic kuv fienx, weic kuv fienx oc, ninh zuqc wuonx jienv loh. Ninh zuqc wuonx jienv loh mv baac ninh ziangh puix sienx Tin-Hungh mienh. Ninh mv zeiz guaix Tin-Hungh, zoux haaix nyungc yie zuqc wuonx loh, yie zoux meih nyei gong zuqc wuonx loh. Ninh mv gorngv naaic, zoux haaix nyungc yie maaih, you know, yie maaih sic tov Ziouv buo nzunc, Ziouv gorngv nyei en gaux. Ninh mv guaix oc, ninh maaih ceix baqv jienv ninh. Mv baac Baulo yiem ninh ziangh, yiem ninh zoux nyei puix Tin-Hungh. Ninh gorngv, yie tiux taux bouc mi'aqv. Ninh gorngv mbuo mienh gorngv zuotc yie weic zuqc yie zuotc Tin-Hungh. Baulo nyei maengc naaic hnangv nor oc, mbuo buatc taux naaiv naaic hnangv nor yiem puix naaic hnangv nor. Hnangv E^fe^so Zingh nyei mienh oc, mbuo zuqc yiem puix Tin-Hungh weic ninh zoux nyei gong oc. Mbuo buatc, sorng mbuo doqc E^fe^so Sou da'yietv zaang mingh taux da'faam zaang, Tin-Hungh zoux nyei gong naaic mbuoqc horngh oc. Ninh ceix nyungc-nyungc fuqv bun mbuo, ninh njoux mbuo nyei mienh. Mbuo benx ninh naamh nyouz mienh weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux puix sienx ninh nyei mienh. Mbuo gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh. Yesu nyei mienh nyei eix leiz naaic, zuotc Yesu nyungc, zuangv Yesu nyungc. Yiem puix naaiv joux waac naaic maaih eix leiz gorngv oc, mbuo mienh waac gorngv yiem puix nor, mv baac ninh eix leiz naaic doix dangc maengc, doix-dangc nyei maengc fai oc. Mbuo mienh waac gorngv oc, Janx-Gikc waac naaic maaih eix leiz gorngv nziang ga'naaiv fih ndongc. Naaiv hnangv nor, hnangv mbuo zinh ndaangc loz-hnoi wuov, yie mv hiuv duqv mienh waac heuc haaix nyungc, mv baac zinh ndaangc yie buatc maaih nyungc ga'naaiv nor, mbuo nziang ga'naaiv nor nanv jienv mbu'ndongx, liemh maaih i norm ga'naaiv yiem ga'hlen oc, ninh mbuo zorqv yietc deix an jienv bung, zorqv deix bung nziang fih ndongc. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, fih ndongc hniev, nziang fih ndongc, puix joux waac hnangv nor oc. Janx-Gikc waac hnangv nor, doix-dangc nyei maengc. Mbuo sienx nyei oix zuqc doix-dangc mbuo ziangh nyei. Maaih eix leiz gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo zuqc ziangh doix-dangc, ziangh fih hnangv nyei, fih ndongc nyei. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu nor, mv baac mbuo ziangh mv hnangv mbuo sienx Yesu nor. Eix leiz naaic hnangv nor nyei, yiem puix naaic, naaiv naaic mv daan yiem ganh nyei gorqv-zeic maengc. Mbuo zuqc yiem domh zuangx maengc fih hnangv nyei, yaac yiem jiu-baang nyei maengc fih hnangv nyei, mbuo zuqc yiem puix, gorngv yiem doix-dangc fai gorngv yiem fih ndongc nyei maengc, fih ndongc hiev nyei maengc. Nor hnangv nor, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc ziangh ei jienv Yesu nyei waac. Naaiv hnangv nor eix leiz naaic bun mbuo hnangv nor ziangh fih hnangv hnangv nor. Yesu mienh aah, mv haih zoux hnangv yie gorngv eix leiz naaiv hnangv nor, hnangv yie loc gorngv, Yesu mienh mv haih zoux ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Naaiv hnangv nor, zien sienx Yesu mienh mv haih zoux ndortv deic nyuoqc zuiz naaic mv doix-dangc, naaic mv zeiz yiem puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yesu mienh mv horpc zuqc doix-dekc Yesu nyei waac. Zorqv Yesu nyei waac mengh nyei, mbuo mv horpc zuqc ziangh zoux doix-dekc Yesu nyei waac. Yesu nyei mienh mv horpc zuqc gueix baamh gen oc. Mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo zuqc zoux doix-dangc nyei maengc. Sienx Yesu ei jienv ninh nyei waac, naaiv se doix-dangc. Sienx Yesu mv ei jienv Ziouv nyei waac, naaiv se mv doix-dangc, naaiv se mv zeiz puix. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor, porv duqv ndongc naaiv mengh, eix leiz ndongc naaiv mengh hnangv, weic zuqc Janx-Gikc nyei waac naaic, Tin-Hungh zoux haaix nyungc ginv Janx-Gikc nyei waac faan daaih benx Ging-Sou bun mbuo, weic zuqc Janx-Gikc nyei waac naaic gengh mengh jiex nyungc waac yiem wuov gitv lungh ndiev taux ih jaax hnoi. Nyungc zeiv naaic hnangv nor, nyungc zeiv naaic mbuo zoux Meiv Guoqv nyei baeqc fingx. Mbuo zuqc yiem puix mbuo zoux Meiv Guoqv nyei mienh. Mbuo hnangv nor gorngv oc, fai ginv ei deic-bung nyei leiz benx baeqc fingx nyei mienh. Se gorngv deic-bung nyei leiz mv doix-dekc Ging-Sou, mv dorngc Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc mbuoqc deic-bung nyei leiz. Mv baac se gorngv deic-bung nyei lingc caux leiz doix-dekc Ging-Sou, doix-dekc Tin-Hungh waac nor, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac weic mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Ging-Sou naaic porv jienv mengh hnangv nor. Mv baac mbuo mouz laanh mienh buatc cing nyei yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih camv nyei baeqc fingx mv ei deic-bung nyei leiz, mv gamh nziex leiz weic zuqc jien fouv waaic daaih oc. Liuz ninh mbuo mv ei jienv leiz dingc, mv ei jienv leiz hatc liuz, maaih deix mbuo buatc maaih camv nyei mbuo nyei deic-bung nor, nimc bieqc mbuo deic-bung. Mbuo buatc oc, lungh hnoi zanc, lungh muonz zanc, guanh guanh nyei nimc bieqc mbuo deic-bung, ninh mv gamh nziex mi'aqv. Guanh guanh nimc bieqc mbuo deic-bung, ninh mv gamh nziex oc. Mv gunv hnangv nor baac, dorh jienv baengc, dorh jienv ziex nyungc bieqc mbuo deic-bung. Mbuo jangx duqv zinh ndaangc mbuo daaih mbuo deic-bung, mbuo zuqc seix nzengc baengc, mv maaih haaix nyungc baengc mbuo sai duqv daaih oc. Ih zanc maaih ziex nyungc baengc taux mbuo nyei deic-bung daaih, dongh mbuo mv zungv zinh ndaangc laaic duqv mv maaih aqv, ih zanc maaih nzengc aqv. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux mbuo nyei deic-bung oc, mbuo buatc taux maaih ziex nyungc waaic sic, orqv nyei sic, zuqc hnangv nor gorngv maaih haaix nyungc zorng-zengx oc, yiem wuov loh buangv nzengc, loh buangv nzengc waaic nyei baeqc fingx. Liuz ih zanc corc mv zeiz zoux domh waaic sic zungv zuqc bieqc loh mi'aqv. Hnangv yiem mbuo nyei saengv nor, yiem baamh gen oc, benx oc, mbuo buatc yiem baamh gen benx deic-bung, benx baeqc fingx, mbuo zungv oix zuqc ei deic-bung nyei lingc, deic-bung nyei leiz. Mv baac maaih deix mv ei oc. Mv ei deix zorqv ninh mbuo janx hiuv duqv ninh mbuo zorqv wuonx loh mingh, mv duqv duqv bungx nqoi. Pou-tong yiem deic-bung naaic hnangv nor, mv baac yiem tin-dorngh nyei baeqc fingx naaic mv hnangv naaic. Yiem tin-dorngh nyei baeqc fingx naaic, Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, mv maaih haaix dauh haih nimc duqv bieqc. Haaix dauh oix bieqc tin-dorngh, oix zuqc yangh mingh tin-dorngh wuov diuh jauv, Yesu zoux zien jauv. Cuotv liuz naaic mv maaih haaix dauh haih nimc duqv bieqc. Oix mingh tin-dorngh oc, mbuo mv haih gorngv mbuo oix mingh tin-dorngh liuz mv baac hnangv Meiv Guoqv deic-bung nor, mbuo taaih benx Meiv Guoqv deic-bung fingx. Mbuo zoux dorngc janx hiuv duqv nor daaih mv zuqc dingc. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc. Naaiv mbuo buatc taux, se gorngv beiv taux naaiv mbuo yiem puix nyei jauv hnangv, Ging-Sou heuc jiu-baang mienh, sienx Yesu mienh, yiem puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv mbuo heuc mbuo ei Ging-Sou nyei, hnangv nor heuc mbuo ei Ging-Sou nyei waac. Maaih mienh yiem jiu-baang oc, oix mienh, heuc mbuo zoux Yesu mienh. Maaih deix nor mbuo mv hiuv duqv lorqc, mbuo buatc mbuo gorngv, mbuo buatc mbuo zoux sic mbuo mv hiuv duqv naaic Yesu mienh. Gorngv mienh gorngv daaih ninh gorngv ninh mbuo mv baac benx Yesu mienh nyei. Ninh mbuo oix duqv mbuox heuc Yesu mienh, oix duqv mengh oc, oix duqv mengh gorngv Yesu mienh. Oix Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo nyei, oix Tin-Hungh tengx ninh mbuo, oix Tin-Hungh goux ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mv oix muangx, mv oix ei Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo oix mingh tin-dorngh nyei, mv baac ninh mbuo mv oix yangh mingh tin-dorngh nyei jauv. Naaic mv haih nyei, naaic doix-dekc taux oc. Mv baac oix ziepc zuoqv, sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei gan jienv Tin-Hungh nyei leiz. Maaih mienh oix mingh tin-dorngh mv baac mv oix yangh hepc nyei jauv. Maaih mienh oix mingh tin-dorngh mv baac mv oix yangh cing-nzengc nyei jauv, mv oix yangh nduqc diuh jauv dongh haih bun ninh mbuo mingh taux tin-dorngh, Yesu wuov diuh jauv. Naaic mv haih oc. Yiem naaiv baamh gen maaih mienh camv nyei nduov baamh mienh. Maaih deix corc nduov ninh gorngv ndaam sienx Yesu mienh. O, mbuo yangh haaix diuh jauv baac mbuo haih mingh duqv taux tin-dorngh nyei. Mbong nor hnangv nor, yangh haaix bung jauv baac zaih daaih nziouv zanc taux mbong-ningv nyei. Mv baac sienx Yesu oc, maaih nduqc diuh jauv hnangv, Yesu wuov diuh jauv. Cuotv liuz kaux Yesu, maiv maaih ganh diuh jauv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Yesu gorngv jienv mengh nyei oc, oix mingh tin-dorngh oix zuqc yangh hepc wuov diuh jauv. Hepc wuov diuh jauv se Yesu ganh zoux zien jauv. Cuotv liuz sienx kaux Yesu maiv maaih ganh diuh jauv. Naaiv zien gorngv mbuo, se gorngv mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv yaac longc hnyouv sienx Yesu daic liuz, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo zipv ninh nyei njoux en, mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo horpc zuqc maaih hnyouv oix ei ninh nyei lingc. Yaakopv gorngv oc, kungx sienx maiv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Mbiuv gorngv mbuo sienx Yesu naaic, mbuo oix ei ninh nyei lingc zoux. Yiem puix Tin-Hungh heuc mbuo yiem nyei se ziangh ei fai gorngv mbuo sienx nyei. Sienx ei Ging-Sou, yiem gorqv-zeqc maengc ei Ging-Sou nyei waac, yiem jiu-baang nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, mbuo yaac zuqc ei Ging-Sou nyei waac. Mbuo baaux nzung yaac zuqc baaux Ging-Sou nyei waac. Daux gaux, daux gaux Ging-Sou nyei waac. Douc doz, porv doz, mingh douc kuv fienx mbuox mienh, mbuo zuqc gorngv Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac benx mbuo nyei cih cunx ndorqc, benx mbuo nyei gorn-ndoqv. Baulo ninh gorngv yiem E^fe^so Sou 4 zaang 2 yiemc mingh taux 3 yiemc gorngv, oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv longc noic, zoux hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh. Oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Ging-Sou mengh nyei heuc sienx Yesu mienh, dongh duqv Yesu zuoqc nzuonx daaih nyei mienh, yiem nyungc-nyungc nyiemc ganh zoux faix. Naaiv doix-dekc taux baamh gen. Baamh gen oc, nyungc-nyungc zoux longc mengh dauh, zoux longc mengh. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo oc, mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc goux jienv Yesu nyei mengh, jiu-baang nyei mengh, zorng-zengx zingh ginx. Mv zeiz zoux haaix nyungc weic mbuo ganh duqv mengh, mv baac zoux weic Yesu nyei mengh, weic mbuo ndaam Yesu nyei mbuox, mbuo gorngv benx Yesu nyei mienh. Ging-Sou heuc mbuo weic nyungc-nyungc oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, mv dungx zoux haaix nyungc longc mengh dauh. Se gorngv jiu-baang mienh muoz nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv zoux hnyouv ndaauv, bun jiu-baang doic laanh hnamv laanh, laanh baengh orn nyei yiem, weic maaih Singx Lingh gunv jienv mouz laanh mienh nyei maengc, jiu-baang maaih horpc fim dongh eix nyei hnyouv, hnamv daaih oc, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo hnangv nor buatc taux norm jiu-baang, jiu-baang nyei mengh, zorng-zengx zingh ginx, ninh mbuo hnangv nor hnamv taux norm jiu-baang oc. Ninh mbuo hnangv nor gorngv, jiu-baang mienh nyei mengh se hnangv haaix nor mbuo hnamv daaih. Jiu-baang nyei mienh nyei zingh ginx hnangv haaix nor mbuo hnamv daaih. Hungh hec nyei bun mbuo mbuox mienh taux kuv fienx oc. Hnangv Baulo nor mingh taux, ninh mbuo gorngv, yie zoux haaix nor zoux se duqv njoux? Weic zuqc ninh mbuo buatc taux zingh ginx, buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jangx jienv hnangv norm jiu-baang heuc Lomaa Saengv nyei jiu-baang. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc, Lomaa Sou 1 zaang 8 yiemc gorngv, Da'yietv Yesu Giduc bun yie weic meih mbuo zuangx mienh laengz zingh yie nyei Tin-Hungh, weic zuqc lungh ndiev mienh haiz gorngv meih mbuo sienx duqv longx. Baulo gorngv, lungh ndiev mienh haiz gorngv meih mbuo sienx duqv longx. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo maaih nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh, longc suonc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, beu jienv Singx Lingh bun nyei horpc fim dongh eix. Ninh gorngv, Baulo gorngv, yie mingh taux naaiv zunh kuv fienx baac mienh gorngv taux Lomaa Zingh nyei mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo norm jiu-baang naaic sienx duqv longx haic. Ninh mbuo ei Ging-Sou nyei mienh, ei Ging-Sou jiu-baang, ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Yiem Fi^lipv^poi oc, Baulo gorngv oc, gauh jienv jiex meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix duqv Giduc nyei kuv fienx. Hnangv naaic, maiv gunv yie duqv mingh meih mbuo naaic fai maiv duqv mingh, yie duqv haiz mienh gorngv meih mbuo sienx wuonv nyei, horpc fim dongh eix nyei, dongh diuc hnyouv caengx jienv mbuo nyei kuv fienx maiv bun ndortv. Yie oix caeqv naaiv daaih bun mbuo mangc taux oc. Gorngv jiu-baang nyei mengh zorng-zengx zingh ginx hnangv haaix nor. Ninh gorngv, ziangh seix zaangc zoux nyungc-nyungc puix Giduc nyei kuv fienx. Ziangh zanc-zanc benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Ninh gorngv eix leiz naaic, yie hiuv duqv gorngv mbuo Fi^lipv^poi jiu-baang, meih mbuo yiem seix zaangc zoux nyungc-nyungc puix duqv Giduc nyei kuv fienx. Ih zanc oc, mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, mbuo ziangh benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Naaiv lorqc, mbuo yiem Meiv Guoqv, yiem ganh norm guoqv oc, zeiz lorqc mbuo yiem naaiv baamh gen nyei guoqv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo nyei guoqv naaic yiem tin-dorngh, mbuo benx tin-dorngh guoqv nyei baeqc fingx. Hnangv nor mbuo zuqc ziangh hnangv mbuo benx tin-dorngh guoqv nyei baeqc fingx. Mbuo zoux nyei oix zuqc bun cing tin-dorngh nyei baeqc fingx nyei juoqc setv. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc zoux naaic hnangv nor nyei, yiem puix naaic hnangv nor. Ziangh hnangv mbuo benx tin-dorngh guoqv nyei baeqc fingx, sienx wuonv, sienx wuonv nyei fangx oc. Ninh gorngv, haiz gorngv mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, sienx wuonv hnangv nor, sienx wuonv fangx naaic, mbuo buatc domh nziaaux, lungh ndiev ndiangx hlo jiex nyei ndiangx, lungh ndiev baamh gen ndiangx hlo jiex ndiangx naaic heuc ndiangx-siqv, redwood oc, mbuo buatc taux. Nyungc ndiangx naaic hlo yaac hlo, hlang yaac hlang, nziaaux buonc ndongc haaix seix ninh mbuo yaac mv mbaang. Maaih deix naaic 1000 hnyangx yaac maaih nyei nyungc ndiangx naaic. Weic haaix nyungc oc? Weic zuqc nyungc ndiangx naaic ninh mbuo nzungh naaic, ziangh jienv oc, meih caengx yie caengx meih. Liuz nor wuov zuqc hnoi naaic nziaaux buonc naaic ninh mbuo ganh naaiv cuotv haih king nyei lorqc, weic zuqc ninh mbuo hlang gorx, ninh mbuo hlo gorx, mv baac weic zuqc ninh mbuo nzungh mingh cunx jienv mienh nyei nzungh, mienh nyei nzungh gaax cunx jienv ninh mbuo nzungh. Liuz nor za'naaic maaih ziex nzunc nziaaux oix bouh ninh mbuo mv baac mv haih bouh weic zuqc dieh diuh ndiangx nyei nzungh baav jienv ninh mbuo nyei nzungh, cunx jienv ninh mbuo nyei nzungh. Hnangv nor, hnangv nyungc ndiangx nor, ninh mbuo wuonv naaic hnangv nor nyei, wuonv nyei fangx naaic hnangv nor. Ninh gorngv taux, Baulo gorngv taux mbuox ninh mbuo Fi^lipv^poi jiu-baang oc, meih mbuo sienx wuonv. Mbuo maaih horpc fim dongh eix. Horpc fim dongh eix naaic juangc jienv gong zoux oc. Fangx naaic hnangv nor, hnangv saaix tiux nyei mienh, ninh mbuo juangc jienv benx yietc guanh, benx yietc norm team. Mbuo mangc oc, hnangv mbuo nyienz football fai nyienz haaix nyungc baac, mbuo ganh juangc jienv benx yietc guanh mienh naaic, m'guanh mienh naaic ninh mv zong doic. M'guanh mienh naaic ninh mv hoic doic. M'guanh mienh naaic ninh mv guaix doic. Mbuo mangc hnangv, mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo nyienz football wuov, mbuo buatc oc, za'bouc ninh mbuo haih zong zuqc doic nyei. Mv baac zien sic naaic, mbuo mingh dangv ganh guanh. Mbuo nyei guanh hingh nor, mv gunv gorngv haaix dauh dorh jienv ga'naaiv jiex wuov bung, ninh duqv hingh, mbuo yaac duqv hingh. Mbuo benx yietc guanh mienh, mbuo benx norm sin. Dongh naaiv horpc fim dongh eix nyei fangx naaic hnangv nor. Horpc fim dongh eix nyei benx yietc guanh, benx yietc nyungc. M'daaih yie mbuo dorh nzung mienh nor, yie mbuo benx yietc guanh mienh. So yie mbuo haaix dauh mv hoqc longx nor, baaux dorngc daaih zuqc yietc guanh mi'aqv. Naaic mv zeiz gorngv yietc dauh hnangv, benx yietc guanh. Yie mbuo benx yietc guanh mienh mv baac mouz laanh gorqv-zeic maengc yiem naaic, yie mbuo mouz laanh mienh zuqc hoqc, mv baac liuz yie mbuo yietc zungv juangc jienv baaux benx yietc nzunc qiex, yietc nyungc qiex daaih, yietc gouv qiex daaih juangc jienv baaux cuotv hnangv nor. Naaic hnangv nor nyei, horpc fim dongh eix nyei fangx hnangv nor, dongh dingc hnyouv caengx kuv fienx fangx naaic hnangv nor. Ninh mbuo wuonv weic juangc jienv bun kuv fienx, weic bun kuv fienx, bun mienh haiz taux kuv fienx, weic maaih jiu-baang mienh mengh nyei orqc, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo zingh ginx, ninh mbuo zorng-zengx naaic mengh nyei, mbuo mienh waac gorngv caengx kuv fienx. Naaiv se Tin-Hungh nyei baeqc fingx nyei juoqc setv orqc. Mbuo mangc taux, mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, mbuo naaic hnangv nor, mbuo sienx wuonv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo naaic horpc fim dongh eix nyei fai? Mbuo dongh diuc hnyouv caengx kuv fienx nyei fai? Maaih deix gorngv caengx kuv fienx nyei fangx naaic hnangv nor, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Wuonv nyei weic mbuo juangc jienv bun kuv fienx, weic bun, weic hnangv nor, juangc jienv caengx kuv fienx naaic mv maaih leiz gorngv mbuo yietc guanh mienh, yietc jauv mingh mienh mingh douc kuv fienx mv zeiz orqc. Maaih leiz gorngv mbuo mouz laanh mienh yiem mbuo jiu-baang, mbuo ziangh, mbuo zoux nyei, ei jienv Ging-Sou, naaiv benx fangx gorngv mbuo caengx kuv fienx nyei eix leiz hnangv nor. Hnangv nor nyungc zeiv orqc, se gorngv yie mbuo maaih mienh mingh douc kuv fienx, mv baac mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mbuo mv caengx kuv fienx, mingh taux mienh daanh gorngv, Ov, ninh mbuo daaih gorngv mbuox yie kuv fienx, goiv hnyouv guangc zuiz. Ninh mbuo zungv goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo buatc fangx nqaengc hnangv nor orqc. Ging-Sou mengh nyei gorngv taux gorngv mbuo ei, mbuo souv wuonv, mbuo caengx kuv fienx naaic benx nyungc jienv dongh mbuo yiem puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Da'nyeic nyungc orqc, jiu-baang mienh nyei mengh, zingh ginx zorng-zengx nyei fangx. Bun mbuo mangc taux fangx orqc. Cong-Mengh Waac 21 zaang, Cong-Mengh Waac 22 zaang da'yietv yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Ginv mengh dauh longx se gauh longx ginv zinh zoih camv. Ninh gorngv zinh zoih camv duqv mienh taaih se gauh longx jiem nyaanh. Cong-Mengh Waac kuinx mbuo ginv mengh dauh. Ginv mengh dauh caux zoux longx, zoux longc mengh dauh naaic mv fih hnangv orqc. Maaih deix mienh gorngv, Orv, zeiz lorqc, mbuo mv duqv zoux longc mengh dauh weic bun mbuo ganh. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc ginv mengh dauh longx weic zuqc mbuo ndaam Yesu nyei mengh, mbuo gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh. Gorngv, ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, fangx naaic hnangv nor, Ginv mengh dauh longx, ginv ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ginv ei jienv Tin-Hungh waac zoux, gauh longx jiex zinh zoih, gauh longx jiex zinh nyaanh, gauh longx jiex jiem orqc. Ninh gorngv taux naaic hnangv nor. Gorngv Seix Zaangc Sou ninh hnangv nor gorngv, da'cietv zaang da'yietv ninh gorngv, mengh dauh longx se gauh jaaix jiex youh ndaang. Mienh guei seix nyei hnoi se gauh longx mienh cuotv seix nyei hnoi. Ging-Sou mengh gorngv ginv mengh dauh fai mengh dauh longx se jaaix haic. Ninh beiv taux ninh gorngv gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix jiex youh ndaang. Yiem wuov ginv lungh ndiev naaic ndaang jiex ga'naaiv, longx jiex ga'naaiv orqc, mv ndongc ginv ziangh, ginv zoux ei Tin-Hungh nyei waac, ginv duqv maaih kuv zorng-zengx, kuv zingh ginx, ginv mengh. Jiu-baang mienh orqc, jiu-baang nyei mienh nyei mengh gengh jienv yaac gengh jaaix gorx. Jiu-baang mienh nyei mengh fai zingh ginx fai zorng-zengx oix zuqc longc ziangh hoc lauh nyei cingx haih buatc cing orqc. Mbuo mv haih gorngv jiu-baang nyei mengh zorng-zengx zingh ginx yietv haiz mienh gorngv mbuo sienx Yesu mbuo ziouc hiuv duqv mienh, mv zeiz orqc. Zuqc longc ziangh hoc mangc nyei. Weic jiu-baang mienh nyei maengc yiem puix ziangh puix ziangh ei Ging-Sou naaic, mbuo zuqc longc ziangh hoc ndaauv nyei se hiuv. Weic naaiv yiem mbuo jiu-baang nor, mienh daaih caux mbuo zoux jiu-baang nor, mbuo mangc gaax ninh mbuo gan Tin-Hungh hnangv nor lauh nyei, manc-manc hnangv nor liuz, njaaux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih hoqc Tin-Hungh nyei gong zoux. Mv zeiz gorngv mbuo bun Tin-Hungh gong zoux nduov ninh mbuo daaih jiu-baang, mv zeiz orqc. Mv baac mbuo bun mangc bun qangx ninh mbuo daaih mangc gaax ninh mbuo gengh maaih hnyouv hoqc Tin-Hungh nyei waac nyei fai, gengh jorm nyei fai. Mv zeiz jorm buo ndorm maiv nyungc, mv baac gengh jorm yiem Tin-Hungh nyei fai. Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv mbuox mbuo orqc. Weic zuqc haaix nyungc? Weic ninh mbuo sienx orqc, sienx nyei, mbuo ziangh nyei doix-diuc nyei fai. Oix zuqc longc ziangh hoc lauh nyei mangc gaax ninh mbuo sienx orqc Ging-Sou naaic caux ninh mbuo ziangh naaic doix-diuc nyei fai. Maaih camv mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu, waac gorngv hnangv nor nyei, hnangv biaa dauh hngongx nyei m'sieqv dorn, maaih dang nyei, maiv maaih youc. Mv baac mbuo oix zuqc mangc gaax ninh mbuo maaih dang yaac zuqc maaih jienv youh, maaih Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo maengc, buatc ninh mbuo maengc ziangh daaih doix-diuc dongh ninh mbuo sienx Ging-Sou nyei fai, fai gorngv Ging-Sou nyei waac njaaux nyei fai. Jiu-baang nyei mienh nyei mengh naaic gengh jaaix haic orqc. Mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zorng-zengx naaic gengh jaaix haic. Yesu ninh ganh hnangv nor gorngv orqc, yiem Matv^taai Sou da'hmz zaang 13 yiemc. Mbuo haaix dauh hiuv duqv yiemc Ging-Sou nyei, meih mbuo se hnangv nzauv weic yiem naaiv baamh gen mbu'ndongx. Mbuo se hnangv nzauv yiem baamh mienh mbu'ndongx, mv baac se gorngv nzauv nyei mueiz tuix zaamv mingh, hnangv haaix nor haih aengx noic duqv nzaaih daaih? Naaiv deix nzauv maiv lamh longc aqv. Oix zuqc dox guangc bun mienh caaiv hnangv. Mv yiemc Ging-Sou naaiv mouz laanh mienh hiuv orqc, se gorngv jiu-baang mienh nyei mengh, zingh ginx, zorng-zengx zaamv mingh nor, za'gengh maiv lamh longc, guangc bun mienh caaiv nor. Yesu gorngv naaic hnangv nor. Se gorngv jiu-baang mienh nyei mengh fai gorngv zingh ginx fai zorng-zengx ndortv mingh, zuqc mienh caaiv, zuqc mienh mangc mv faaux mueic, mbuo maiv haih mingh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Se gorngv mbuo ganh baamz jienv zuiz, bun zuiz gunv mbuo. Se gorngv mbuo ganh nyei m'zing maengh orqc, Yesu gorngv m'zing maengh mienh mv haih ken m'zing maengh mienh. Naaiv jienv yaac hnangv naaic, nzauh mueiz zaamv mingh nor, nzauv naaic zoux cuotv haaix nyungc nyei fai? Nzauh mueiz zaamv mingh nor, nzauv corc heuc nzauv nyei fai orqc? Zorqv mbuo nyanc nzauv mienh mbuo hiuv duqv nyei. Nzauh mueiz zaamv mingh naaic mv zeiz nzauv orqc. Nzauv fai mv zeiz nzauv hnangv, mv maaih ndaamv-buonc gorngv yie mbuo zoux nzauv lorqc, mv maaih nzauh mueiz. Yie mbuo sienx Yesu lorqc, mv baac yie mbuo mv ei Ging-Sou hnangv. Mienh dorh yie gorngv ninh mv deix waac lorqc, mv baac yie mbuo mv ziangh weic Tin-Hungh hnangv. Mv haih hnangv nor, ei Ging-Sou naaic hnangv, mv haih hnangv nor orqc. Oix bun mbuo mengh baeqc nyei haiz Ging-Sou nyei waac nqaengc nyei, mbuo nzuonx mingh mv daan gorngv mbuo ganh zaah Ging-Sou hnangv Mbe^li^o jiu-baang nor, nzuonx mingh mbuo zaah mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv liuz mbuo ei jienv naaic zoux. Mbuo nyei mengh, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zorng-zengx, mbuo buatc taux mbuo nyei mengh, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zorng-zengx gengh jienv haic yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc Gong-Zoh sou da'yietv zaang da'betv yiemc ninh gorngv, mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Se gorngv mbuo maaih Singx Lingh yiem hnyouv dongh mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zoux ninh nyei zorng-zengx nyei mienh. Sienx Yesu mienh, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, sienx Yesu mienh nyei maengc, mbuo nyei juoqc setv, mbuo nyei fiem-fingx, mbuo hnangv haaix nor ziangh, hnangv haaix nor zoux, mbuo hnangv haaix nor ei Ging-Sou nyei waac, benx wuov nyungc zorng-zengx, benx wuov nyungc zingh ginx, benx wuov nyungc mengh. Se gorngv mbuo mv zuotc mbuo nyei Ziouv ziangh, mbuo hnangv haaix nor mbuox mienh gorngv mbuo zuqc ziangh weic Ziouv? Naaiv hnangv nor nyei, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang da'yietv yiemc, Meih mbuo oix zuqc zuotc yie nyei nyungc hnangv yie zuotc Giduc nyei nyungc. Aqc gorngv bun mbuo haih hnangv nor gorngv cuotv liuz Baulo orqc. Weic zuqc Baulo ninh gengh ei jienv Zaangc Diex nyei nyungc zeiv, ei jienv yie Ziouv Yesu Giduc nyei nyungc zeiv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo camv nyei, mbuo zuqc zuotc Baulo nyei nyungc. Mbuo mv dunh yunh. Mv baac mbuo zuqc yiem naaiv seix zaangc nor, Janx nyei waac gorngv mbuo mv zeiz gorngv mbuo mv maaih zuiz aqv. Mv baac mbuo zuqc zoux zuiz zoqc jienv mingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc zuangv Giduc camv jienv mingh. Zuov taux mbuo daic fai zuov taux Yesu daaih orqc, mbuo se haih ndutv nzengc. Baulo ninh gorngv, Dongh yie oix zoux nyei mv baac yie mv zoux, dongh yie mv oix zoux nyei yie zoux. Maaih camv nyei mbuo nyei maengc mbuo zanc-zanc maaih jienv nyungc baeng jienv mbuo. Ei Ging-Sou mengh dauh longx nyei mienh se ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Mv nyungc mienh nyei maengc, doix-dangc nyei maengc, ziangh yiem gorqv-zeic maengc, dongh mienh mv mangc buatc nyei maengc, dongh ninh mbuo ganh nyei maengc, dongh mv maaih haaix dauh buatc nyei, mv baac ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh buatc nyei. Ninh mbuo gorqv-zeic maengc, ninh mbuo private orqc, ninh mbuo gorqv-zeic maengc ninh mbuo zuqc ziangh weic Tin-Hungh. Liuz mv daan hnangv, ninh mbuo caux domh zuangx nyei maengc, dongh mienh mangc duqv buatc nyei ziangh hoc fih hnangv nyei orqc, ninh mbuo zuqc ziangh weic Tin-Hungh, ziangh ei Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mienh mv buatc nor ninh mbuo ziangh ei ninh mbuo ganh, mv baac ninh mbuo, mienh buatc nor ninh mbuo sai ziangh weic Tin-Hungh, mv zeiz hnangv nor. Naaiv nyungc mienh orqc, mbuo buatc taux naaiv nyungc mienh ziangh zingx ziepc zuoqv nyei maengc yiem Ziouv nyei nza'hmien. Mv gunv yiem haaix norm ziangh hoc, mv nyungc mienh ninh mbuo ziangh horpc Ziouv nyei hnyouv hnangv Hipv^lu Sou 11 zaang nyei mienh nor. Mv gunv hnangv nor, mv baac ninh mbuo ziangh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, ninh mbuo maaih sienx fim, ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, ninh mbuo hnamv Ziouv nyei waac, ninh mbuo ei Ziouv nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux yiem Ko^lo^si Sou da'yietv zaang da'ziepc yiemc taux 12 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo yiem seix zaangc ziouc zoux puix Ziouv yaac zanc-zanc zoux horpc ninh nyei hnyouv, haih zoux duqv nyungc-nyungc kuv sic yaac yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh longc ninh nyei njang-laangc nyei qaqv bun meih mbuo yiem nyungc-nyungc sic maaih qaqv henv jiez daaih. Meih mbuo ziouc haih maaih noic diev duqv maanc sic yaac njien-youh nyei laengz zingh Zaangc Diex, weic zuqc ninh bun meih mbuo puix duqv caux ninh nyei mienh maaih buonc yiem ninh njang haic nyei guoqv. Mbuo maaih buonc puix duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv. Yiem naaiv mbuo buatc Ko^lo^si Sou da'yietv zaang da'ziepc yiemc taux 12 yiemc, maaih juqv nyungc juoqc setv gorngv taux orqc, yiem puix, ziangh puix, ninh mbuo orqc, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei zingh ginx, ninh mbuo nyei mengh, ninh mbuo zorng-zengx orqc, puix Tin-Hungh nyei mienh. Da'yietv nyungc ninh gorngv, yiem puix Ziouv nyei mienh zanc-zanc zoux horpc ninh nyei hnyouv nyei mienh. Yiem nyungc-nyungc, yiem norm-norm dorngx zoux weic Tin-Hungh nyei hnyouv, zoux horpc Tin-Hungh hnyouv, yiem yangh ziangh zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnangv nor, mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc mbuo zoux, mbuo naaic gaax, naaiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei fai? Naaiv doix-diuc Ging-Sou nyei waac nyei fai? Mbuo naaic gaax naaic orqc. Da'nyeic nyungc orqc, yiem puix Tin-Hungh nyei mienh zoux kuv sic, ziangh zoux kuv sic. Mbuo buatc taux bun mbuo biouv naaic, Ging-Sou gorngv mbuo buatc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx aqv. Meih gorngv meih sienx Yesu mienh nor, longx orqc, meih hnangv nor gorngv, hnangv nor mangc gaax meih hnangv nor ziangh, meih hnangv nor ziangh hiuv duqv meih gengh sienx Yesu fai mv sienx Yesu. Naaiv naaic hnangv nor meih buatc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx. Ninh gorngv mbuo zuqc yiem puix Ziouv nyei mienh. Da'faam nyungc orqc, yiem puix Ziouv nyei mienh naaic yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo maiv hnoi hiuv duqv gaux orqc. Yietc hnoi mbuo hiuv duqv Tin-Hungh camv faaux, yietc hnoi hiuv duqv Tin-Hungh camv faaux. Weic naaiv orqc, yie kuinx mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac, doqc Ging-Sou. Doqc Tin-Hungh waac yungz mbuo nyei lingh wuonh, doqc Tin-Hungh waac tengx jienv mbuo, bun mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh. Da'feix nyungc orqc, yiem puix Ziouv nyei mienh bangc Tin-Hungh nyei qaqv yiem nyungc-nyungc. Baulo ninh gorngv yiem naaiv Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang, mbuo haih zoux nyungc-nyungc yiem Tin-Hungh nyei qaqv, mv zeiz bangc mbuo ganh. Mbuo mv haih ziangh, mv haih yiem, mv haih yangh puix Tin-Hungh. Mbuo mv haih goux jienv Tin-Hungh nyei mengh, jiu-baang nyei mengh, sienx Yesu nyei mienh nyei mengh, zorng-zengx zingh ginx, se gorngv mbuo bangc mbuo ganh nyei qaqv. Bangc mbuo ganh qaqv nduqc dangv hnangv mbuo zoux dorngc mi'aqv. Mbuo zuqc bangc Tin-Hungh qaqv. Da'hmz nyungc orqc, yiem puix Tin-Hungh nyei mienh maaih noic diev duqv maanc sic. Mbuo buatc taux ninh gorngv jienv orqc, zuov Ziouv daaih nyei ziangh hoc, yiem maengc mbuo buangh zuqc nyei, mbuo bungx hnyouv Ziouv, mbuo buatc zien hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, ninh mbuo diev duqv ih zanc weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv hoz nqaang nyei sic hnangv haaix nor. Da'luoqc nyungc orqc, yiem puix Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo njien-youh nyei laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo puix orqc, ninh mbuo yiem puix, ninh mbuo benx duqv puix duqv yiem njang nyei guoqv nor. Ninh gorngv maaih buonc yiem ninh nyei njang haic nyei guoqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, Mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, meih mbuo zuqc yiem puix tin-dorngh nyei baeqc fingx nyei mienh. Naaiv naaic gengh jienv nyei oc. Mv zeiz gorngv maaih mienh buatc mbuo, mv baac maaih Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv mbuo. Yiem mbuo nyei maengc oc hnangv nor. Weic naaiv ih hnoi oc, nzutv zunv gorngv, mbuo oix zuqc daux gaux ei Ging-Sou, hnangv Baulo gorngv nor, yiem mbuo ganh gorqv-zeic maengc. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang da'juov yiemc taux da'ziepc yiemc, Baulo ninh hnangv nor daux gaux, ninh gorngv, Yie daux gaux tov Tin-Hungh bun meih mbuo hnamv mienh nyei hnyouv jaa camv faaux, yaac bun meih mbuo maaih cong-mengh haih samx duqv cuotv nyungc-nyungc. Hnangv naaic meih mbuo ziouc haih ginv zoux gauh horpc jiex cingx daaih taux Giduc aengx daaih wuov hnoi, meih mbuo ziouc cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqemh. Meih mbuo nyei seix zaangc, Yesu Giduc, oix meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc kuv sic weic bun mienh taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Jiu-baang nyei mengh dongh naaiv oc, mbuo zoux nyei kuv sic, mbuo ziangh ei Tin-Hungh weic bun mienh taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Zoux longc mengh dauh nor, mbuo zoux daaih bun mienh taaih mbuo, ceng mbuo. Baamh mienh nyei mengh dauh naaic dongh nyungc oc. Mv nyungc naaiv Tin-Hungh gorngv heuc mbuo mv duqv zoux. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo oc, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei seix zaangc oc, mbuo zuqc zoux nyungc-nyungc kuv sic bun mienh taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv mbuo zoux dang oc, ziux hmuangx nyei lungh ndiev, bun mienh buatc mbuo zoux nyei kuv sic, bun mbuo haih taaih Zaangc Diex. Naaiv oc, jiu-baang nyei mengh, jiu-baang zingh ginx, jiu-baang nyei zorng-zengx se dongh naaiv aqv. Zoux bun mienh taaih ganh se zoux longc mengh dauh. Zoux bun mienh taaih Tin-Hungh se jiu-baang mienh nyei mengh fai zingh ginx fai zorng-zengx. Mbuo buatc duqv mengh gorx, buatc duqv nqaengc gorx, buatc duqv cing gorx, porv duqv ndongc naaiv. Maaih ziex nyungc zoux bun jiu-baang mienh ndortv mengh, ndortv ninh mbuo zingh ginx, ndortv ninh mbuo zorng-zengx. Yie mv zuqc gorngv muonc oc, yiem Ging-Sou mengh gormx fungc aqv. Maaih ziex nyungc. Mv baac nyungc-nyungc oc, yiem naaiv Ging-Sou funx benx zuiz, dongh zoux bun jiu-baang ndortv mengh, ndortv zingh ginx, ndortv zorng-zengx nyei. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, duqv mienh heuc mbuo zoux Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc goux jienv norm mengh oc, gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh. Yesu nyei mienh norm mengh. Mbuo duqv Yesu heuc mbuo cuotv hmuangx, cuotv mienv, bungx nqoi mbuo yiem zuiz nyei qaqv nyei mienh. Maaih ziangh hoc maaih mienh haih gorngv mbuo zoux nyei, haih gorngv doqc mbuo weic mbuo zoux nyei kuv sic, aengx zuqc mienh zoux waaic sic, mienh haih gorngv mbuo maaih nyei orqc. Mv baac mv dungx bun mienh gorngv mbuo weic mbuo zoux nyei zuiz. Naaiv jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc orqc. Mv dungx bun ninh mbuo gorngv mbuo weic mbuo zoux nyei zuiz. Mv baac ninh mbuo haih gorngv mbuo weic zuqc mbuo zoux nyei kuv sic, aengx zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz. Mienh haih hnangv nor nyei. Mbuo oix zuqc hiuv, oix zuqc hnamv, oix zuqc ei Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac bun mbuo hiuv hnangv orqc, hnangv dang nor, haih dorh mbuo yangh duqv zuqc jauv. Lungh muonz zanc mapv maaih mapv hmuangx nyei mangc mv buatc nor, Tin-Hungh nyei waac hnangv dang nor ziux jienv mbuo nyei jauv, dorh jienv mbuo, mbuo haih yangh, haih yiem, haih zoux, haih ziangh puix Tin-Hungh. Weic naaiv Ging-Sou nyei waac gengh jienv jiex bun mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc. Se gorngv meih mbuo za'gengh oix ziangh weic Tin-Hungh, oix yiem puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, oix ziangh bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, oix zuqc hoqc, oix zuqc hiuv, oix zuqc hnamv, oix zuqc ei Ziouv nyei waac. Jiu-baang nyei mienh oix zuqc zoux nyungc-nyungc ei caux mbuoqc Ziouv nyei waac. Yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo benx guanh nyei mienh, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Naaiv gengh jienv gorx bun mbuo caux sienx Tin-Hungh mienh. Mv zeiz nor, yietc guanh mienh, mbuo mangc taux siec nyungc mengh yiem Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang mingh taux da'faam zaang. Norm baav jiu-baang Tin-Hungh oix liev ninh mbuo guangc mingh, weic zuqc ninh mbuo zoux bun Tin-Hungh gamh nziev haic ninh mbuo, mv un mv namx nyei, mv jorm mv namx nyei, un-un wuov nyei jiu-baang. Norm baav jiu-baang orqc, benx daic jiu-baang, naaic ninh mbuo nyei mengh. Norm baav jiu-baang ninh mbuo ndortv hnamv, ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh ninh mbuo sienx Tin-Hungh nor hnamv. Norm baav jiu-baang orqc, ninh mbuo bun jaav nyei daaih morh linc ninh mbuo. Ninh mbuo guei baamh gen, zunc baamh gen nyei jauv. Mv baac maaih i norm jiu-baang dorh Tin-Hungh a'hneiv. Ninh mbuo maaih hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang, maaih laanh hnamv laanh nyei jiu-baang. Maaih norm jiu-baang ninh mbuo zuqc buangh zuqc kouv naanc, zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic. Ninh Ninh mbuo zuqc diev kouv liuz, ninh mbuo mv maaih dorngx kaux, ninh mbuo mingh kaux Tin-Hungh, ninh mbuo gan longx Tin-Hungh. Nzunc nzunc mbuo jiu-baang naaic mbuo zuqc diev kouv nyei ziangh hoc naaic. Weic naaiv oc, mbuo buatc jiu-baang mienh zuqc diev kouv naaic, mbuo daux gaux bun ninh mbuo haih diev duqv. Weic zuqc ninh mbuo diev kouv ziangh hoc naaic bun ninh mbuo haih mingh bangc kaux Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, mbuo buatc taux ih hnoi mbuo hoqc nyei, mbuo hoqc taux jiu-baang naaic mv zeiz dorngx jiu-baang naaic mienh. Jiu-baang nyei mienh, ninh mbuo zuqc hiuv duqv jiu-baang nyei mouz deic. Jiu-baang mouz deic naaic domh mouz deic yiem naaiv seix zaangc. Mbuo mienh nyei mouz deic naaic hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh naaic mbuo nyei mouz deic. Hiuv liuz Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zuqc ziangh puix Tin-Hungh. Mbiuv gorngv mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Mbuo mv haih gorngv mbuo benx oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo zoux Meiv Guoqv baeqc fingx, mbuo zoux mv benx oc. Corc mbuo bieqc naaiv deic-bung daaih mbuo mv benx ninh mbuo baeqc fingx, zoux benx ninh mbuo baeqc fingx, zoux mv benx ninh mbuo dorh mingh wuonx. Ninh bieqc deic-bung zoux mv benx ninh mbuo dorh mbuo nzuonx mbuo nyei loz deic-bung mingh yiem. Weic zuqc naaic mv benx ninh mbuo baeqc fingx. Baamh mienh ninh mbuo nyei, mbuo nyei deic-bung mbuo zungv zunc waaic sic ndongc naaiv heng nyei jauv, ninh mbuo zungv hiuv duqv hnangv nor. Tin-dorngh guoqv oc, cing-nzengc nyei guoqv, gauh fatv oc, gauh fatv jienv. Cuotv liuz Yesu nyei jauv, cuotv liuz Yesu nyei nziaamv, mbuo mv maaih ganh diuh jauv mingh lorz taux Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv mbuo gengh longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo zuqc mbuoqc Yesu zoux Ziouv nyei mienh. Ninh nor mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc ziangh daaih doix-diuc dongh mbuo sienx nyei. Naaiv benx mbiuv oc. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ei jienv ninh lingc zoux benx mbiuv. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh oc. Weic zuqc mbuo maaih hnyouv ngorc, maaih hnyouv ei, maaih hnyouv hiuv Tin-Hungh. Naaic mbuo hiuv duqv naaic oc, Singx Lingh njiec dingc yiem mbuo hnyouv naaic benx mbiuv naaic hnangv nor. Mbuo zoux dorngc maaih Singx Lingh gorngv mbuox mbuo, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo leih go Tin-Hungh maaih Singx Lingh oix ken mbuo nzuonx daaih gan longx Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei naaic hnangv nor, maaih Singx Lingh nyei gong, Singx Lingh nyei qaqv zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor. Mbuo duqv mangc buatc nqaengc cing nyei oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux bun mbuo zaah taux mbuo ganh nyei maengc. Lengc jeiv longc jienv oc, mbuo longc taux dieh norm buoqc zaangc mbuo oix juangc jienv hoqc taux jiu-baang nyei diev kouv naanc. Mbuo sienx Yesu mienh nyei diev kouv naanc haaix nyungc? Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh. Laengz zingh yie mbuo duqv mengh, jaaix jiex nyei mengh, hlo jiex nyei mengh. Yiem naaiv baamh gen mbuo gorngv heuc yie mbuo zoux Yesu nyei mienh, maaih buonc duqv meih nyei mbuox ndaam meih nyei mengh. Meih liepc yie mbuo benx yietc guanh mienh, benx meih nyei jiu-baang, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo duqv buonc hnangv nor ndaam meih nyei mengh, bun yie mbuo gengh zoux daaih bun mienh taaih meih nyei mengh, taaih meih nyei mbuox. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac mengh gorx njaaux taux yie mbuo. Yie mbuo zuqc ziangh doix-dangc nyei maengc. Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, yie mbuo zuqc ziangh ei jienv naaic benx doix-dangc nyei. Corc Ging-Sou nyei waac mengh nyei, yie mbuo zuqc ei jienv zoux. Naaiv naaic doix-dangc nyei maengc, puix sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc, puix benx tin-dorngh guoqv nyei baeqc fingx nyei maengc se hnangv naaic. Tov Ziouv dorh mv deix waac nzuonx mingh njaaux Ziouv nyei naamh nyouz, dongh mbuo zueiz jienv naaiv duqv haiz nyei mienh, fai gorngv yiem ganh norm guoqv nyei mienh, dongh ninh duqv haiz nyei mienh, bun ninh mbuo kauv ninh mbuo ganh nyei maengc, mangc gaax ninh mbuo yiem ninh mbuo seix zaangc puix Tin-Hungh heuc ninh mbuo yiem nyei fai. Ninh mbuo ziangh ninh mbuo zoux puix sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei fai. Ninh mbuo benx jiu-baang, ninh mbuo ndaam Ziouv nyei mengh, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc nyei fai. Zaangc Diex, ninh mbuo ganh haih hnangv zaah nyei oc. Zaangc Diex, tov Singx Lingh zoux gong yiem mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun ninh mbuo hnyouv haih fingv jiez daaih kauv zaah, mangc gaax maaih haaix nyungc nyauv zuqc ninh mbuo, baeng zuqc ninh mbuo, torngv zuqc ninh mbuo, dongh ninh mbuo hungx jienv mingh tin-dorngh nyei guoqv hepc wuov diuh jauv. Haaix nyungc baeng zuqc, nyauv zuqc, zorv zuqc ninh mbuo, bun ninh mbuo tutv njiec nzengc nyungc-nyungc, bun ninh mbuo hungx dingc mangc dingc Yesu, dongh wuov zoux ninh mbuo nyei Ziouv, zungv bun ninh mbuo sienx fim haih wuonv, haih mingh taux bouc, haih bieqc bouc wuov dauh Ziouv, bun ninh mbuo mangc dingc. Zaangc Diex yaac zaah gaax yie mbuo nyei maengc, mangc gaax dongh maaih haaix nyungc yie mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei sin jiu-baang nyei mengh haih piatv haih ndortv. Hnangv naaic zaah liuz bun yie mbuo zuqc goiv yienc nzuonx daaih gan jienv Ziouv, bun mienh taaih Ziouv nyei mengh, taaih Ziouv nyei mbuox, bun Ziouv nyei mbuox gauh nqaengc, gauh duqv njang-laangc, bun dongh mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh ninh mbuo buatc taux, hiuv taux Ziouv zoux nyei gong, Ziouv nyei qaqv yiem sienx Ziouv mienh nyei maengc. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Fin-mienh bun yie buatc Iu-Mienh, daaih zaangc haic hnangv ging zaanc nor. Yiem Tin-Hungh caux ba'gi yungz dorn nyei weic cuotv, liouc njiec zingh nyei jauv mbu'ndongx. Ih bung ndaaih henv maaih yungz maengc biouv nyei ndiangx, yietc hnyangx ziangh ziepc nyei torngv biouv. Ndiangx nyei norm yaac weic zorc longx maanc guoqv mienh, duqv yiem wuov norm zingh nyei mienh. Maaih zuqc Tin-Hungh Ziouv nyei haaix nyungc, duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh caux ba'gi yungz dorn nyei weic oix yiem zingh gu'nyuoz. Ziouv nyei bou oix baaix ninh, ninh mbuo duqv buatc Ziouv, yaac maaih fu'jueiv jienv yiem mbiorngz. Yiem naaiv jiex maiv maaih lungh muonz zanc yiem wuov, maaih qiemx zuqc dangh fai mba'hnoi. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei njang, ninh mbuo yietc liuz duqv zoux hungh. Yietc liuz bun dauh maanc gouv maanc doic, yietc liuz yiem njang nyei nza'hmien. Naaiv deix waac zien nyei yaac kaux duqv wuonv nyei, Ziouv Tin-Hungh dongh ceix Singx Lingh bun douc waac mienh hiuv maaih lauh oix cuotv nyei. Mangc maah! Yie oix daaih siepv maah! Haaix dauh muangx naaiv buonv sou nyei waac, ninh ziouc duqv Ziouv nyei orn-lorqc, weic duqv yiem Ziouv nyei